Nos sabi ku siguramente esaki ta un bendishon, ta bèrdat? Ok, nos ta ban kuminsá ku nos parti di servisio di kanto. Nos ta bolbe puntra, ken no tin buki kantika awenochi? Nos tur tin nos buki kantika, esun ku no tin nos por fia esaki. Tur hende tin? Sí? Tin mas hende? Ok. Mi ruman den bo himnario ta 5, 2, 8. Hesus e ta nos baranka fiel. E ta un haf den tempu di orkan. Tambe ora ku orkannan di problema lanta den bo bida, sabi ku Hesus ta un haf den tempu di orkan. Nos ta ban kanta e kantika 5, 2, 8. Nos tur huntu. Hesus ta mi baranka fiel, un haf den tempu di orkan. Sigur foyola di laman, un haf den tempu di orkan. Mi baranka ta poderoso. Mi baranka ta poderoso, ta Hesus mi Señor i Rey, Guiador bon pa peregrino, un haf den tempu di orkan. Un sombra fo'i solo e ta. Un sombra fo'i solo e ta. Un haf den tempu di orkan. Kuné nos lo no spanta. Kuné nos lo no ta spanta. Un haf den tempu di orkan. Mi baranka. Mi baranka ta poderoso, ta Hesus mi Señor i Rey. Guiador bon pa peregrino, un haf den tempu di orkan. Oh mi baranka divino. Oh mi baranka divino, un haf den tempu di orkan. Siguridat ta den boso. Un haf den tempu di orkan. Mi baranka ta poderoso, ta Hesus mi Señor i Rey, Guiador bon pa peregrino, un haf den tempu di orkan. E bientu duru por supla. E bientu duru por supla, un haf den tempu di orkan. Den Dios nos ta bon sigurá, un haf den tempu di orkan. Mi baranka. Mi baranka ta poderoso, ta Hesus mi Señor i Rey. Guiador bon pa peregrino, un haf den tempu di orkan. E ta un haf den tempu di orkan. Nos siguiente kantika, kantika unu ocho nuebe, den bo himnario, unu ocho nuebe. Kiko mas por alegrá mi si no ta Señor Jesus? E ta fiel, tierno, precioso. Asina bon nos Hesus ta. Ta bera? Cantica unu, ocho, nuebe. Nos tur huntu cantando. Kiko mas por alegrá mi si no ta Señor Jesús? Fiel i tierno i precioso, oh ki bon ta mi Jesús. Tur cos pa mi ta mi Cristo. Tur cos pa mi ta mi Cristo, mas cu bida ta pa mi, mas bunita cu dies miles, den Jesús mi ta. amor ta abundante. Su amor ta abundante. Su gracia ta mas ayá. I su gran misericordia mas hundu ku lamá. Tur kos pa mi ta mi Cristo, mas ku bida e ta pa mi. Mas bunita ku 10,000, den Jesus mi ta mira. Tur nos mester e ta duna. Tur nos mester e ta duna. Den dje mi tin tur bondat. Riba dje so mi ta konfia. E ta un den tur pa mi. Tur kos pa mi ta mi Cristo, mas ku bida e ta pa mi. Mas bunita ku 10,000, den Jesus mi ta mira. Rumannan, na e awa kristalina. E awa kristalina, ku e mi para. Ei pa semper lo mi kanta, alabansa na e Rei. Tur kos pa mi ta mi Cristo, mas ku bida e ta pa mi. Mas bunita ku 10,000, den Jesus mi ta mira. Amèn. Tur kos Kristu ta pa nos. Anochi nos ta bai pidi Jesus pa yena nos kopa, segun nos ta als'é. Kantika 493. Kantika 493. Yena e kopa. Nos tur huntu kantando, Cristian. Mane muene pos mi a buska kosnan ku ta satisfasé. Anto m'a tende Señor bisa. Hala n'e pos ku nunka ta Ban bis'é yena e kopa. Yen'e kopa, mi ta ansele. Bin kita e set di mi alma. Pan di shelu, sigui alimentá mi. Yen'e kùp, yen'e kùp i kura mi. Miónes aki bou. Tin miónes aki bou ku tin gana. Dje goso dje mundu aki. No tin igual ku e tesoro. Ku m'a haña den Señor. Oh, sí, Señor, yena e kopa. Yen'e kopa, mi ta ansele. Bin kita e set di mi alma. Pan di shelu, sigui alimentá mi. Yen'e kùp, yen'e kùp i kura mi. Mi si kosnan di e mundu laga. Deseo ku ta pasa bai. Mi bon Señor lo bin salba bo. Si bo rudia, Si bo rudia den orashon. Yen'e kopa, mi ta ansele. Bin kita e set di mi alma. Pan di shelu, sigui alimentá mi. por sigui yena nos cup y cura nos. Nos ultimo cantica pa servicio di canto, cantica sinku, dos, kuater, 524, Con dushi pa confia Jesus, confia Su palabra y luz. Nos ta konfia Hesus, konfia su Palabra, lus, aseptá su promesa djis pa konosé Hesus. Sinku, dos, kuater. Nos tur hunto kantando. Kon dushi pa konfia Hesus, konfia su palabra i lus, djis asepta su promesa, djis pa konos. Ban kant'é, Hesus mi stima bo. Sus Hesus mi stima bo. Mi tin prueba di su amor, Hesus, Hesus, kon presioso, oh pa por stima bo mas. Kon dushi pa konfia Hesus, konfia su sanger drama, djis den fe konfiele simpel, kon dje fuerte ku Bo stima Hesus awe nochi, ban kant'é. Hesus, Hesus, mi stima bo, mi tin prueba di su amor. Hesus, Hesus, kon presioso, oh pa por stima bo Laga mi tende bo kanta. mas. Sí. Hesus mi stima bo. Hesus, Hesus mi stima bo, mi tin prueba di su amor. Hesus, Hesus, kon presioso, oh pa por stima bo Kon felis mi a konfia bo. Kon felis mi a konfia bo, presioso amigu Hesus, i mi sa ku bo ta ku mi, i lo ta te na e fin. Hesus, Hesus, mi stima bo, Mi tin prueba di su amor, Hesus, Hesus, kon presioso, oh pa por stima bo mas. Mi rumannan, bo stima Hesus awenochi? Bo stima Hesus awenochi? Dios bendiciona bo, sigur nos ta continua cu e programa awenochi. Duna un bonochi i un bon bini na kada un di nos rumannan awenochi. Tambe un bon bini na kada bishita ku ta bishitá nos awenochi. Nos ta kontentu ku bo presensia. Laga nos baha nos kabesnan pa nos bai den un palabra di orashon. Señor Dios ku ta den alturanan di shelu, Tata di amor, ku bo nòmber sea glorifiká i bendishoná awor i pa semper. Tata, nos ta gradisí bo pa e dia djawe. Nos ta gradisí bo ku nos por a bin bo kas un bia mas den e siman di orashon aki, pa nos por roga na bo, pa nos por alabá bo den spiritu i den bèrdat. Danki, o Señor Dios, ku abo a stima nos i ku bo ta preokupá pa nos. Danki pa bo yudansa ku nos por risibí ku ta bini di ariba, o Señor Dios. Bendishoná kada un akinan awenochi, Tata Santu, ku a bin pa buska bo kara. O Señor Dios, nos tin mester di bo. Guia nos, o Tata Santu, den Bo kaminda, kana huntu ku nos, tene nos mannan, guia nos bidanan, o Señor Dios. Permití, Tata, ku nos tin un bida di orashon. Tata, nos ta pidi Bo bendishoná e predikador di awe nochi. Permití ku Bo Spiritu Santu ta huntu kuné. Permití ku Bo Spiritu Santu ta meimei di nos awe nochi, den nos kurasonnan, den nos mentenan. Asina ku bo palabra ku wòrdu prediká por ta fruta pa Reino di shelu. Danki, o Señor Dios, pa tur lokual ku bo ta hasi pa nos. Bendishoná nos, keda ku nos. Nos ta pidi den nòmber di Kristu Hesus. Amen. Nochi rumannan. Awe nochi nos kapsula ta bai over di bo nanishi. Kuidando nos nanishi, Nos nanishi ta e punto di entrada di nos sistema respiratorio. Dor di kuida nos nanishi, nos un bon nivel di e sistema respiratorio ta wòrdu promové i infekshon di nos pulmon i ta wòrdu prevení. Nos por kuida esaki dor di hala hairu fresku, sigui un higiena estrikto pa nos nanishi, no hinka ningun klase di opgepto den nos nanishi, prevení kambio drástiko den kambio di temperatura, usa un vaporisante. Motibunan pa bishitá dòkter. Opstrukshon di un òf tur dos banda di e nanishi será pa mas ku dos siman. Pèrdida di e olfato pa por tèst òf hole si no tin grip. Dolor di kabes ku ta bira pió ora move kabes i e nanishi ta saka katara geel òf bèrdè. Nanishi ku ta saka katara ku sanger. Ban pone atenshon na nos nanishi. Tanten ku e praise team ta bai presentá, tur esunnan ku tin nan orashon pa por pasa tir'é den e kajita. Den bo himnario ta kantika kuater, shete, ocho, E dushi ora di orashon. Ayera nos a kanta e promé estrofa, awenochi nos a bin kanta e di dos estrofa, e di dos estrofa. E ta hiba tur mi petishon na esun pa ken su fieldat m'a risibí felisidat. E di dos estrofa. Nos tur kantando. E momentonan aki mi kere invita cada un pa lanta para. Nos ta pidi tur hende pa baha kabes pa nos bai den un palabra di orashon. Nos Tata ku ta na shelu, bo nòmber sera santifiká, laga bo Reino bin na nos, bo boluntat sea na tera komo na shelu. O Tata Santu, nos ta pidi bo pa awe nochi, pa bo por kuida kada unu di nos, Tata Santu. I nos ta pidi bo tambe, Tata, pa tur, pa bo por kuida, pa bo por yuda tur e hendenan ku nan ta sinti problema ku nan nanishi, nanishi será òf bo nanishi ta esun ku kaminda bo tin ku hala e rosea, pa bo por yuda nan habri e nanishi, Tata Santu. Nos ta pidi bo tambe, Señor. Pa bendishoná e anochi aki di e dies dianan di orashon, pa bo laga ta bo Spiritu Santu ta esun ku ta guia a e dies dianan aki, o Señor. Tur e kosnan aki nos ta pidi bo, Tata Santu, den e presioso nòmber di bo Yu Kristu Hesus. Amèn. Sí, laga nos keda pará. E momentunan ku nos ta ban mesora den nos himno tema. Si bo tin bo stencil ku bo haña ayera, ward'é den bo Beibel, no pèrdié, pa tur anochi bo por keda us'el pa bo kanta bo himno tema. Hasi di mi bida un bida di orashon. Nos tur huntu. Hasi di mi bida un bida di orashon, un bida di disiplina, o Señor. Siña mi kon pa spera. Siña mi kon pa spera riba bo, Señor. Siña mi ku pasenshi pa e konfiansa di mi fe. Señor, duna mi grasia. Señor, duna mi grasia pa aseptá bo boluntat, pa aseptá bo palabra sin kuestion'é. Mi kier siña adorá bo. Mi kier siña adorá bo den spiritu i bèrdat. Señor mi kier stima bo, Señor mi kier sirbi bo, Señor mi kier adora bo Den spiritu i berdad. Oh si Señor mi kier stima bo, Señor mi kier stima bo. Señor mi ke sirbi bo, Señor mi ke adora bo. Den spiritu i berdad. Oh si, den spiritu i berdad. Den spiritu i berdad. Ultimo bia, den spiritu. Den spiritu i berdad. Nos por sinta. Nochi ta nos di dos anochi di orashon i nos tin huntu ku nos awenochi Nathalie, Charles i Senia ku lo hiba nos den e porshon di e Palabra di Dios awe nochi. Dun'é tur bo atenshon. Rumannan, pa mi ta un placer un bia mas awenochi ta hunto cu rumannan pa asina un bia mas ta instrumento den Dios su man pa nos por comparti ariba e di dos anochi aki di e dies dianan di oracion. I e tema mes ta bisa, ta dies dianan di orashon, pues e enfoke lo no ta riba predikashon sino riba orashon. Orashon ta sumamente importante, rumannan. Anto bo sa Kiko mi a bai ta realisando últimamente mas i mas ta ku orashon ora bo hasiele huntu ku mas persona e ta haña mas poder, mas efektividat. Anto últimamente ora mi no por yega na mas persona huntu pa nos hasi orashon, mi ta bèl nan bisa nan, Oke, ban resa huntu pa tal kos. Yuda mi resa pa tal kos. Anto mi ta kere ora ku nos tin nos enkuentronan na iglesia, ora ku nos tin nos dianan di sirbishi, ta momentunan speshal ku nos por probechá pa hasi orashon huntu. Ora ku tin e dies dia, manera tin ya kaba pa e último añanan aki, ta dianan ku bo no por falta. Pasobra ta dianan ku bo tin ku probechá pa bini pa hasi orashon huntu. Na e momentunan aki mi ke pidi bo por miramente ku bo kompañá mi den un palabra di orashon pa Dios por ta huntu ku mi i huntu ku nos kada un awenochi durante di e parti ku lo tin ku wòrdu tresé. Nos Tata ku ta na shelu, Señor, Den momentunan aki, pa medio di orashon, nos ke pidi Bo Bo forsa, nos ke pidi Bo Bo Spiritu Santu, nos ke pidi Bo, Señor, pa Bo presensia por ta aki den huntu ku nos. Señor, no ami su palabra, ma esun di Bo. Abo, Señor, instruí nos, papia ku nos, o Señor, laga nos sinti Bo presensia huntu ku nos. Nos ta pidi i roga den nòmber di Kristu Hesus. Amèn. Den Beibel, altarnan semper tabata representá lugánan di konsagrashon i konmemorashon. Nan ta un símbolo eksterno di un hende su konekshon personal ku Dios, di un hende su rekonosimentu i adorashon di e Dios berdadero i bibu. Hopi bia tabata traha altarnan pa konmemorá enkuentronan ku tabata tin ku Dios, kaminda Dios a laga un impakto profundo riba bida di un hende. Ora Dios hasi algu mas ayá de lo normal, algu sobrenatural òf algu super speshal, esnan ku a risibí e akto poderoso akí di Dios Hopi bia no ker a lubida esei i kiko nan tabata hasi? Nan tabata traha un altar ku ta un lugá e ora pa konmemorá, un lugá e ora kaminda nan ta gradisí Dios, kaminda nan ta adorá Dios, pasobra einan nan a mira Dios aktua. Mi tin sigur ku den kada un di nos su bida nos lo mester a mira Dios aktua den nos bida, no ta bèrdat? Kosnan ku nos no ke lubidá i nos no por lubidá kon Dios a obra e milagernan ei pa nos, ta bèrdat? Dios meresé tur onra i gloria, rumannan. Dios meresé nos adorashon. Dios meresé tur, pero tur gloria, pasobra e ta un Dios amoroso, e ta un Dios todopoderoso, e ta un Dios sumamente pasiente ku nos, miserikordioso i dispuesto pa yuda nos tur, tur ora. I p'esei awe nochi, promé ku nos sigui den e parti, mi kier a hasi algu diferente, mi kier a kuminsá ku laga nos ban hasi orashon huntu, pero no orashon riba algu, un petishon. Mi tabata ke pa nos hasi orashon tres, tres òf kuater, no dos, dos e biachi, sino tres, tres òf kuater, grupo di kuater, kaminda nos ta djis simplemente adorá Dios, alsa su nòmber, yam'El e danki, bis'é kon poderoso, kon dushi e ta pa nos, bis'é kuantu nos ta stim'El. Masha poko bia nos ta para ketu pa nos duna Dios nos alabansa, nos adorashon pa medio di orashon. Hopi bia si nos ripará, nos ta kanta, nos ta alabá, nos ta adorá. Pero hopi bia ora di hasi orashon, nos ta yama Dios dis, Dios danki p'e dia, enton pasa mesora pa nos petishonnan, ta bèrdat? Pero awoki nos no ta bai pidiele nada. Simplemente nos ta hasi di e lugá aki awor aki un altar na e momentunan aki pa nos por alabá Dios su nòmber, pa nos por glorifik'é, pa nos por als'é, pa nos por dun'El e onra. Pa medio di nos orashon i bis'é kuantu nos ta gradisié i stim'é. Nos ta tuma un momentu kòrtiku pa nos ban resa huntu i huntu nos duna Dios tur alabansa, adorashon, onra i gloria. Bis'é. Mesun kos ku nos ta bisa un hende. Ey, mi ta, bo ta great. Bisa Dios tambe bai nochi. Buska dos, tres persona pa nos por hasi orashon kuné awe nochi. Mi tin sigur ku Dios su kara lo ta smile. Ta dushi pa halsa Dios su nòmber. Mesun kos ku nos ta gusta ora hende bisa bo, ey bo a keda nèchi. Ey mi ta gusta ku bo, bo sa bo ta dushi hende. Ey bo ta leuk, bo ta smile bunita. Nos tambe ta gusta tòg? Nos a wòrdu kreá na imágen i semehansa di Dios tòg? Ke mester signifiká ku Dios tambe siguramente lo ta gusta pa nos papia kos dushi kuné, pa nos bis'é, dun'é su komplimentnan, hals'é, ador'é, alab'é. Ta esei tin henter ora bai den shelu, no ta bèrdat? Un ta esei e angelnan ta hasi ku Dios? Anto ta ora pa nos kuminsá train, tòg? A Pa asina nos tambe por alab'é kontinuamente, dun'é honra, gloria tur momentu. Mi ta kere bo sa si nos lo por a djis tin bia. Bo sa manera bo tin un buki ku bo ta bai den e blachi patras pa bo mira e final? Si djis nos lo ta por a mira nos final, kon glorioso lo e ta ora Hesus lo bini, kon Dios lo mustra nos di kuantu kos El a libra nos, di kuantu kos El a skapa nos, kuantu bia El a protehá nos. Mi ta kere mira aki, lo tin boka pa alab'é, gradisié, nos lo sa kon nos lo ke gradisié-le ora ku nos djis por mira kuantu bia Dios a yuda nos i skapa nos. Nos Tata su presensia semper ta rondoná nos. E ta mas serka tin bia di loke nos mes ta realisá. Tur dia di nobo nos Tata ta revelá su mes na nos. E ke revelá su mes na nos dor di e Beibel ora nos les'é. Papia ku nos, e ke guia nos dor di su Palabra. E ke pa su spiritu santu por ta huntu ku nos tur dia ora nos hasi orashon i pidi pa spiritu santu. E ke tur ora bai por komuniká ku nos pa nos por guia, pa e por guia nos pasonan pa medio di orashon, pa medio di un sermon, un kantika ku nos por skucha Dios papia ku nos. Masha importante ta pa nos tambe tur ora bai papia ku Dios. Abraham, e tata di fe, tur ora bai tabata den komunikashon ku Dios. I asta tur kaminda ku e tabata ta, manera ya mi a menshoná, e tabata traha altar. Ora Dios a bisa Abraham den Génesis 12, shete, ku el a duna e tera di Kanaan na su desendientenan, Abraham a traha un altar einan pasobra su enkuentro ku Dios tabata mas ayá di normal. N'e momentu ei, Dios a primintí di surprasá tur loke ta normal den Abraham su bida. Mi tin sigur ku Dios lo ke hasi esei tambe den kada un di nos su bida, surprasá tur loke ta normal den nos bida i obra milagernan asombroso den kada un di nos su bida. Dios a primintí Abraham ku el a hasi di su simia un nashon grandi i poderoso. Ora Isaac tabata dual den e desierto di Gerar i e tabatin pleitu ku e lokalnan pa motibu di awa di e pos, Dios a paresé na dje i a bisa, Ami ta e Dios di bo tata Abraham. No tene miedu, paso mi ta ku bo. Lo mi bendishoná bo i duna bo hopi desendiente pa kara di mi sirbidó Abraham. Isaac a konmemerá tambe e enkuentro divino aki konstruyendo un altar n'e mesun lugá pasobra su enkuentro ku Dios tabata sobrenatural. Dios a kibra pasa dor di orden natural di Isaac su bida pa afirmá su promesa na Isaac ku su tata awor tabata Isaac su promesa tambe. Isaac su yu hòmber Jacob a bia bai na un lugá yamá Betel i a traha tambe einan un altar na onor di Dios ku a paresé tambe na dje durante di su huida for di Esau. Pasobra e enkuentro ku Dios tabata super spesial, Jacob tambe a traha un altar einan. Nos tin Gideon tambe for di e Beibel, ku tabata un hende yen di miedu, ku a keda plasenteramente sorprendé ora Dios a aparesé na dje na pas i yam'é pa hiba e nashon na viktoria. Gideon tabata asina konmoví ku e tambe a traha un altar n'e mesun lugá ei i a yam'é Jehová ta Pas, pasobra su enkuentro ku Dios tabata super espesial. Abo tambe tin un altar trahá pa Dios? Bo a traha bo altar pa Dios na kas? Bo tin un altar kaminda manera Abraham tabata hasi ora ku Abraham a traha e altar aki tabata pa era gradisí Dios, adorá Dios. Pero otro un punto i lès ku nos por saka for esaki ta ku e altar tabata keda einanan komo punto di konmemorashon pa nunka mas e lubidá loke Dios a hasi p'e, pero pa otronan tambe por mira. Tur hende ku pasa paso ántes ta na pia tabata pasa, nan tabata mira e altar nan traha aki na onra i gloria di Dios. Pues nan bida nan tabata usa esaki komo testimonio ora nan forma nan altar komo testimonio pa tur ku pasa i mira ku a adorá A halsa nòmber di e Dios bibu ku yama Jehová pasobra el a hasi algu asombroso p'e persona akinan. Abo ta ser un testimonio tambe pa otronan? Awoki por ta nos un por forma altarnan den kaya esnan ki pa hendenan pasa mira, pero ku nos bida nos por konta otronan loke Dios a hasi pa nos. No lubidá ora Dios hasi algu bon pa bo, kont'é na otronan i laga pa kada bes ku un hende topa ku bo, ku bo mes ta manera un altar ku nan ora ku nan mira bo, nan sa ku abo semper bai ta papia di Dios, Dios su bondat, loke nan el hasi pa bo, su milagernan pa bo, di forma ku abo por ta un testimonio bibu di loke Dios ta kapas di hasi den bida di hende. Pa amnan tambe ori atraves di bo haña gana di por traha un altar nan tambe, di por adorá e Dios ei, di di komuniká ku e Dios ei pa medio di orashon, pa asina nan tambe por risibí e milagernan i nan tambe despues por konta otronan di loke Dios hasi. E dies dianan ki ta dianan di orashon, pero no solamente pa nos so. Si bo tin kualke kolega na trabou, kualke bisiña, amigu, konosí, no ta kita nada for di bo. Bo bis'é, Ey, bo sa, mi ta tin gana di hasi orashon ku bo awe. Por ta si semper ta konta bo di su yunan na Hulanda. Ey, ke tal bo ta kere e biaha ora ta kombersando ku bo, ke tal nos hasi un orashon pa bo yunan, pa Dios protehá nan, yuda nan? Mi ta kere siguramente le apresiá esaki. Ora ku si kisas e ta konta bo di un malesa òf di su problemanan familiar ku e tin, ke tal bo bis'é, Ey, laga nos sali un banda, si ta na trabou, pa nos hasi orashon huntu. Si ta na kas, bo bisiña, yam'é bis'é bin pa nos hasi orashon huntu. Keré mi rumannan ku esaki ta bay tin efekto, esaki ta bay tin un impakto den e hende i su bida. Ami por konta bo di mi mesmu testimonio. Mi ta tin un bisiña. E bisiña aki no tabata kristian. Kada bes ku e konta mi algu ku eseinan, despues mi ta bis'é, Bo sa, m'a keda pensa riba loke bo tabata bisa mi, anto mi kier a resa huntu ku bo. Asina i tiki tiki so nan no niun hende no ta ninga orashon fásil. Por ta bo ta invitá nan bin iglesia, pero nan ta ninga abc mas lihe. Ay no, mi por bin, of nan ta priminti bo pero sin bin. Pero e orashon, nan ta hasié ku bo. Anto kere mi, ora ku bo resa i bo pidi Dios, Señor, obra di e persona aki su bida pa e por mira ku orashon tin poder. Otro bia e mes ta bin pidi bo. Manti a pasa ku e bisiña aki, Ey Netty, mi ke bo hasi orashon pa mi pa tal kos. Ey Net, dado momento rumannan asina nos a keda hasi orashon. Despues mi di kuné, Bo sa ki ta dushi? Ora nos ban ban hasi orashon na iglesia, pasobra eynan di mes bo ta den kas di Dios, tin mas hendenan, nos ta resa huntu. Asina mi a kuminsá bai kuné pa hasi orashon. Awe rumannan, E bisiña aki a bira nos ruman den iglesia. El a bautisá den e último kampaña ku tabata tin, djis simplemente hasiendo orashon. Tin biaha bo invitá un hende ta sinti manera ta primi bo ke primié pa e tambe bira adventista, ta no, orashon bo ta kuminsá na un manera fásil. Bo ta laga e ora ei, bo ta forma un altar. Manera Abraham tabata, bo tabata, bo ta forma un altar kaminda bo ta, ta na bo bario, den bo, na, na, na kas di bo bisiña òf den bo kas, den bo outo, unda ku ta, bo ta hasi esei un altar na bo trabou i kere mi, lo e tin efekto. Pasobra hende lo apresiá ku bo ta hasi orashon p'e. Ku e bisiña aki asta mi yu chikitu mi tabata tin ora laga hasi orashon, mi ta grab'é den e app, manda e voice app p'e. Klaro ku e ta apresiá, pasobra e ta bisa, Ey, bo a kòrda riba dje pa bo hasi orashon p'e. E petishon ayá ku el a bisa bo. Pasobra tin biaha ta bo raportá bo a resa kuné na trabou, pero un otro momento tambe bo por hasi un orashon p'e i bis'é, Ey, mi a kaba di hasi orashon pa bo pa e malesa ku bo tin ei. Mi a kaba di hasi orashon p'e yu malu ku bo a bisa mi. E ta apresiá. I ta esei Dios ta ferwagt tambe di nos, pa nos por stima nos rumannan di bèrdat, pa nos por stima nos próhimo manera nos mes. Pasobra si nos ke pa un hende resa pa nos, klaro ku un otro tambe lo deseá pa bo por resa p'e, tòg? I kere mi ku ora e mira e amor di Dios den bo, ora e mira ku bo ta hasi orashon, bo ta kere otro un bia ku bo invit'é, bis'é tin dies dia di orashon bo ta bai, klaro ku el e bai ku bo. Pasobra bo a forma e altar aki kaminda Bo por konmemorá kuné kosnan grandi ku Dios hasi pa bo. Abo por kont'é, manera ami tabata hasi ku mi bisiña, mi tabata kont'é kiko mi hasi, mi ta hasi orashon riba dje, anto kont'é despues kon Dios a obra pa medio di e orashon ei. Anto asina e ora ei bo ta konta bo testimonio di forma ku esaki ta fortifiká e persona aun mas i aun mas e ta bai hasi orashon pa asina Dios por obra milager den su bida tambe. I kere mi ruman, abo tambe lo risibí bendishon. Pasobra Dios su palabra ta sierto. Tur loke ku nos hasi na otronan, ora nos yuda un otro nos ta yudando nos mes. Ora nos hasi orashon pa otro, Dios ta mira esei ku bo ta hasié di kurason, Dios ta bendishoná bo pa esei. Ban forma altarnan na trabou, den nos barionan, na skol, unda ku bo ta, ban forma altarnan kaminda nos por alsa Dios su nòmber, kaminda nos por konta di Dios su grandesa, kaminda nos por konta di Dios su milagernan i invitá otronan pa nan tambe por traha nan altarnan, pa nan tambe por hasi orashon i mira e poder ku orashon tin den bida di hende. Laga nos ban resa un bia mas. Pero e bia ki e ora ei, pensa den bo mente e kolega di bo na trabou, òf e bisiña di bo, òf e klasgenoot di bo. E persona ei ku bo ta pensa ku tin mester di orashon, ku bo ta bai kuminsá, bo ta bis'é ku bo ta ban resa kuné, òf bo ta kuminsá resa p'e, anto bo ta pidi Dios fe awenochi pa su spiritu santu kuminsá traha den e persona ei for di awe i nos ta resa tambe pa Spiritu Santu pa nos iglesianan i naturalmente Spiritu Santu pa abo i e persona ku bo ta bai resa kuné. Laga nos atrobe ban den tres tres òf dos dos si bo ta preferá e biaha aki i nos ta ban resa pa Spiritu Santu pa nos iglesia, pa nos mes i pa Spiritu Santu por kuminsá obra den e persona ei ku bo ta bai resa p'e, ku bo ta bai hasi orashon p'e. I pa Dios por obra milager den su bida tambe, pa e por rekonosé ku Dios ta un Dios bibu i grandi p'e tambe. Laga nos ban dos, dos òf tres, tres, pa nos por hasi orashon pa pidi pa Spiritu Santu awe nochi, pa nos iglesia, pa nos mes. E mandato di mas grandi ku Hesus a manda nos ta pa nos bai i konta otronan di dje. I pa medio di esaki, pa medio di orashon, nos ta kontando otronan di dje. Ku Dios por duna nos forsa, laga nos resa awe nochi pa Dios duna nos kurashi, duna nos Spiritu Santu, pa ora ku nos bai papia ku e bisiña, e kolega, e klasgenoot, e e e persona aki pa Dios por obra i Dios por bendishoná nos kada un awe nochi. Kòrda resa pa mi tambe. Kere mi rumannan ku en bèrdat orashon tin hopi poder. Bo a pensa kaba riba e persona ku bo ta bay resa kuné? E klasgenoot? No, bo tine? E kolega? E bisiña? Bo sa kaba ta ken? Dios ta bay manda nan bo den bo kaminda, bisando bo ku an tal kos falta mi, an bo sa tal kos ta preokupa mi, mi tin tal problema. Ki lo bo hasi? Djis bis'é, E e, hombo, e e, bo no ta haña, e e, Dios yuda bo, ai ai ai, ta kon ta hasi? Mi sa dje kon ai, ai si, mi tamba pasa den. Esei so kla? Òf lo bo traha un altar pa asina hasi orashon pa e persona ei? Kiko Hesus lo a hasi? Kiko disipelnan di Hesus lo a hasi si un persona asina bini serka nan? Bo ta kere nan lo a djis bis'é, E e, nan lo a hasi orashon, tòg? Sí òf nò? I pidi den e nòmber todopoderoso di Tata pa kur'é di e malesa, pa san'é òf pa yud'é ku e problema, whatever ke ta. I si nos ke yama nos mes disipelnan di Dios, siguidornan di Hesus, si nos ke yama nos mes kristian, anto nos tin ku hasi mesun kos, tòg? Ke men hendenan lo bini. Ki altar lo bo traha? Lo bo traha bo altar pa asina halsa nòmber di Dios, pa pone Dios sentral, pa laga hende sa ku abo tambe tin bo altar i bo ta hasi orashon na e Dios Todopoderoso i bo ta siña un otro e ora ei pa hasié, o lo bo tin bèrgwensa? Lo bo tin duda? Lo bo tin miedu di bis'é pa ban resa? O bo lo pèrmití pa Dios yuda bo? Mi ke pa bo un momento awor aki djis pensa, tuma un momento di silensio pa bo pensa ariba tur e kosnan ku Dios hasi pa bo den bo bida. Pensa un momento riba tur e kosnan ku bo ta gradisí Dios p'e. Tur e kosnan ku el a yega i hasi den pasado pa bo. Tur momentonan ku el a intervení den bo bida. Rekordá tur e momentonan spesial aki kaminda Dios a hasi algu sobrenatural den nos bida. I den momento aki, ku esei den bo mente, hasi un orashon personal awor. Ban papia ku Dios, ami ku Dios. Ban gradisié, ban papia ku Dios, ami kuné. Nos ta tuma un minüt pa nos resa nos so awor, pa nos papia ku nos Dios. Pidi e yuda bo ku e debilidatnan ku bo tin. Pidi e yuda bo ku e kosnan ku bo tin mester. Pidi e hala bo mas serka di dje. Pidi e pa su spiritu santu guia bo semper. Pidi e pa bo stima hende ku ta rondó di bo. Pidi e pa bo stima bo próhimo. Pidi pa bo por guia hende na e bèrdat, pa bo por kumpli ku e mandato di Hesus di por traha altarnan pa otro por mira ku bo ta ador'é, ku bo ta alab'é, pa hiba hende na pia di Hesus. Tur kos Hesus hasi pa nos, ki nos ta welen pa hasi p'e. Nos ke forma nos altarnan, pidi Dios pa yuda nos pa forma nos altarnan. Amen. Amen. Ku Dios di bèrdat por yuda nos, pa asina su Spiritu Santu I su presencia por ta tur ora i tur caminda hunto cu nos, i cu nos por invit'Ele tur dia, bin biba den nos, bin biba den nos curpa como vasonan bibu, pa nos por glorifica Dios dor di nos bida, dor di nos actuacion, dor di nos palabra, dor di nos testimonionan. I pa asina hende por mira esaki, ku nos por ta un altar bibu, pa asina Dios su nòmber por wòrdu elevá i alsá, i ku tur dia, pa medio di orashon, nos por yega mas serka di Dios. Ku Dios por bendishoná nos kada un rumannan. Mi ke invitá nos ku nos por lanta para, pa nos por hasi un palabra di orashon. Oh nos Dios Altísimo, nos Dios Todopoderoso, Señor, den momentunan ki nos ke alsa Bo nomber, Tata. Awe nochi, oh Señor, e enfoke no tabata riba e predikashon, ma Señor riba orashon. Paso Abo a siña nos pa hasi orashon, paso den orashon tin poder. Paso Abo mes ta un Dios Todopoderoso. Bo ta un Dios grandi, Bo ta un Dios bibu, Bo ta un Dios bon, Bo ta un Dios amoroso, Bo ta un Dios dushi pa nos, Bo ta un Dios, o Señor, kumplidó ku Bo palabra. Tata, abo ta esun ku ta lanta mortonan, abo ta esun ku ta hasi siegu mira, abo ta esun ku ta hasi lamnan kana. No tin niun Dios manera Bo, Señor, niun ku por kompará ku Bo, Señor. P'esei awenochi nos ke alabá Bo, p'esei awenochi nos ke glorifiká Bo, Señor, p'esei awenochi nos ke alsa Bo nòmber, o Señor, den e lugar aki, o Señor. Yuda nos, o Señor, ku nos por tin un spiritu di alabansa na Bo i adorashon na Bo kontinuamente, manera e angelnan ta gradisí Bo, alabá Bo kontinuamente i duna Bo gloria, Señor. Maske, Señor, ku nos no por mira tur bia ku Bo a protehá nos, tur loke Bo ta hasi, o Señor, p'e tiki ku tin bia nos ta konsiente di dje, nos kema Bo danki. Danki, Hesus, pa a skapa nos asina tantu bia. Danki pa kura nos asina tantu bia. Danki pa yuda nos yunan asina tantu bia. Danki pa yuda nos famianan asina tantu bia. Danki, Señor, pa tur pero tur kos ku Bo ta hasiendo pa nos. Señor, yuda nos anto pa ho nos por hasi algu bek pa bo, pa nos por ta altarnan bibu pa bo, pa nos por konstruí altarnan i hiba hendenan na orashon huntu den abo su presensia, o Señor, pa nan sera konosí ku orashon, pa nan sera konosí ku e Dios bibu aki, pa nan sera konosí ku e Dios bon aki, poderoso aki, ku por logra kosnan maravioso den nan bida, pa asina nan tambe por entregá nan mes I nan bida totalmente den bo man, Señor. Yuda nos, o Señor, ku kita e miedu aki, Señor, ku diabel ta hinka den nos. Kita e bèrgwensa ku diabel ta hinka den nos. Kita duda ku diabel ta hinka den nos. Duna nos bo forsa. Duna nos bo Spiritu Santu. Duna nos bo poder, o Señor, ku nos por testifiká na otronan, nos amigunan, nos bisiñanan, nos koleganan, o Señor, ku nos por traha altarnan, o Señor, unda ku nos bai, pa bo nòmber por keda alabá. I eksaltá, Señor. Ku nos por hasi orashon ku otronan pa asina, o Señor, hiba nan na bo pia, Hesus. Danki ku nos tin e dies dianan di orashon aki, Señor, ku nos por dediká un tiki mas tantu tempu huntu komo rumannan den orashon, pasobra bo mes a bisa, kaminda dos òf mas ta presente huntu, einan bo ta i ku e orashon ei tin poder. Nos ta pidi bo finalmente pa bo bendishon riba bo pueblo. Bendishoná iglesia di Montaña. Laga bo Spiritu Santu por baha riba e iglesia aki, pero tur iglesia na Kòrsou i rònt mundu. Nos tin mester di bo Spiritu Santu den e tempu turbulento aki, Señor. Bo mes ta mira, Señor, e tempu a bira un tempu difikultoso. Ta bo Spiritu Santu so por yuda nos. Bo Spiritu Santu so por guia nos, o Señor. I ta pa medio di orashon riba rudia nos por gana Victoria. Riba rudia nos por gana e bataya contra Satanas, o Señor. Niun otro forma, pasobra esaki ta un guera spiritual y nos tin cu bringele na rudia pa Abo, Señor, bataya pa nos. Danki, Señor, pa tur tur cos. Nos ta gradici y pidiu pa Bo por keda hunto cu nos tur dia y tambe prepara curason di esnan cu nos ta bay haci oracion cune. Nos ta pidi tur esaki den nomber poderoso di Cristo Jesus. Amen. Dios por bendiciona bosonan grandemente, cu su Spiritu Santo por ta riba cada un di nos, cu nos por stima nos prohimo mas di moda cu nos ta reza tambe tur dia mas pa nan y hunto cu nan. Bendicion. Cuanto di nos awenochi ta gradici Dios pa e porcion djawenochi? Amèn, amèn. Gloria Dios. Mi tambe ta yama Dios danki pa e porshon djawe nochi. Ora bo tende di dies dia di orashon, kiko esei ta bisa bo? Ha? Dies dia di orashon ta bisa bo dies dia di poder. Amèn. Dies dia pa bo por asistí na bo servisio pa pidi Señor e poder di e Spiritu Santu. Amèn. Kier men di awe nochi nos kier a invitá bo di e mesun manera pa ta aki mañan anochi pa nos por sigui kontinuá ku nos dies dia di orashon. Bini pa bo por pidi Dios e poder di e Spiritu Santu. Di tal manera Dios por manifestá esaki den bo bida. Amèn. Tambe nos kier a kòrda iglesia ku nos tin un kuarto di orashon patras. Kualke situashon ku bo yega kuné ku ta kansa bo, hib'é den e kuarto di orashon. Hib'é n'e pianan di Señor. Hasi manera Rei Josafat. Rei Josafat a hib'é den e presensia di Señor. Amèn. Ku bon Dios lo sigui bendishoná bo. Nos ta spera bo mañan anochi pa nos por sigui adorá Señor. Mi ruman, i nos ta ban terminá ku nos signo tema. Mi kier a pidi kada un nos por a lanta para. Hasi di mi bida un bida di orashon. Nos tur huntu kantando. Hasi di mi bida un bida di orashon, un bida di disiplina, o Señor. Siña mi kon pa spera riba bo, Señor. Siña mi ku pasenshi pa e konfiansa di mi fe. O Señor, duna mi grasia. Señor, duna mi grasia pa aseptá bo boluntat, pa aseptá bo palabra sin kuestion'é. Siña adorá. Mi te siña adorá bo den spiritu i bèrdat. Señor, mi ke stima bo. Señor, mi ke sirbi bo. Señor, mi ke adorá bo den spiritu i Señor, mi ke stima bo. Señor, mi ke stima bo. Señor, mi ke sirbi bo. Señor, mi ke adorá bo. Den spiritu i bèrdat. Espíritu i bèrdat. Espíritu i bèrdat. Hasi di mi bida un bida di orashon, un bida di.